Olete valmis või? Hakkame, teeme matemaatikat paremini. Hakkame peale või? Hakkame. Voice chat, jah. Kogemat, sorry. Mida? Päris hea. Päris hull oli. Päris hea kaitse, jah. Mis nurgalt see vend lõi, ma ei saa aru. Ära või praak, jah. Nuli! Hästi! Ja nüüd lased ära selle! Ai kurad! Mis toimub siin? Ops! Olemas! Olemas! Tundmatu lõi ära või? Kes see lõi selle? Mingi tundmatu. Mingi arvuti vaata. Täpselt posti kõrvale paigust sõra ka. Johannes! Johannes, pane siia! Pane siia, pane juba! Pane ära pauk nüüd! Pane ise pauk! Hästi! Olemas! Ale, ale, ale! Ale, ole, ole! Ale, ale, ale! Ma mingi hakkasin säärt näitama nagu Ronaldo, nagu ise oleks löönud väike. No kuradi raibe! Kaitse oli täiesti koha pealt ära. Kurdi juunior. Vaata, täiesti vaba oli, kaitsed polnudkine. Heas kohas oli. Kuradi raibe, aga noh, nii väärt saa. See online vend paneb presentil selle. Mis kuradi celebration sennet oli talle? Lihtsalt perse maha ja vahib nad. Pane senderdus siia. Pane kasti. Mul see volask on siin super raisk. Mis nüüd? Penalti! Väga hea. Väga nice. Mul mees vigastatud. Kaks nädalat ei saa FL-i teha. Huvita, kes nüüd lüüa saab? Ei tea. Oh, mina! Kõige parema shotiga vend saab raust. Tavai, palun. Arimmel, ma olen reboundis! Igaks juhuks, et võite valmis olla, jah. Sapetud Rimmel. Kuule, vaata, kus mina olen, ma olen kuridi... Ah, mina löön õppis, jah. Ei. Kehva ajastus. Oi! Näitsa lõpp! Näitsa perses. Kulla Rimmel. Päris hea väravaht neil, noh. Noh, perses. Ei olnud vist nii kaugel veel, jah? Oli küll. Ma olen küll siuke, et lammutage peal igal poolt. No nägin, lammutage peal on. Kerma ja Jörgat oles, nad hakkavad CB-d mängima. Kaks kaitsemees seal. Pruud lammuta. Väga hea, jah. Ruumi oli vähem. Vajuta lihtsalt. Naks ole! Uiii, mis iluka seal! Korre välja, noh! Ehk silmad lahti ja vaadake need. Mine persona. Koha pealt ka veel. Oleks võinud paremini. Oleks võinud paremini. Rohkem nurka ei saanud seda palli panna sinna. Täpselt lati alla ka. Täiesti rist hakkas. Varnud päriselus juba. Ta tagasi, ei tega ülööle, muidugi ülöö. Mis asja? Ei ole! Ikka tiim teks aislele. Nopsas johult ära. Kurvalt, mul ei hakkanud lööma algul. Johul tema koperdas pika ja seal. Johu oli see, kes blokkis vaata. Mina lüüa saaks. 20 minuut alles käib. Ei ole vaja. Need on minek. Ma näitsin lihtsalt sama mängu ise looma, et siin ei ole nalja. Et sa oled ennakul ikka. Oi! Kuhas selle eest või? Tegelikult. A white mamba. Kraad, Arnold! See oli punase koht, aga ma usin ikkagi. Vend lendas nagu ma ei tea mida asi. Sul on just koluline koht oli tegelt. Toini tigu lugada ja nüüd Arnold praegu mõjutas meid siin. Türa, sõike vend backflipidega ka veel. Lambu. Valvus vaadata seda. Ma pisi oma positsiooni ilusti kindlaks ja ma olis ka rahulikult võtma seda. Ja nüüd! Mis nad teevad? Jumal, mis lambad! Mingi kurde õlaga lööb õhku seal palli ja... Kurde taun on see kaitsi ikka? Täpselt ründe ajal ette. Õlaga! Õlaga lõi palli õhku vaata ja siis nagu lend sutse maha kohan.
Anna vastu nüüd. Ongi vastu ju, punane ju. Juba üleval näitab. Väga hea. Fair play, fair play. Arnold tule tagasi. Tai nüüd teeme tagasi raisk. Nüüd läheb, nüüd on võimalus. Yes. Ops. Pall kaasa, pall. Mis ta celebrate'i mõne? Pall kaasa. Oleks jõuad ka jõusta. Jaa. Tamm on nullis, aga vaata. Ouu! Penalti! Oi! Olemas! Hea, mis sa? Teine punane! Kahega raist mehe, vahadake aega ühes. Kes võlus selle oma ilusa konksuga seal välja? Nii viimasel hetkel. Ilusa konksuga seal. Ära vaja panna raist. Puhas punane, siin ei ole mõtlemist. Penalti, ai, seda ma hakkan küll vaatama huviga nüüd. Mis seal immel nüüd teist korda korraldab see? Nüüd sisse paned ära. Ole vaid. Pane sisse ära. Ole vaid, palun. Kuule, pane sisse ära, kui ära ei anti. Ole vaid. Pitsa lõpp. See lääk tuleb sisse. See tuleb lääk sisse täiega mul. Mis kuradi pull see on? Praegu oligi penalt lõppes ära kohe läbi ka. Neil on mingi teine inimene mängimas. Kõikide mängijatega. No üks vend mängib kõikide mängijatega. Kus on näelt seda? No nimed lähevad peale ju. Tere, miks tambi... See ei ole võimalik. On küll! See on pro-klub, see toimi niimoodi. Toimib küll, siin on võimalik any players ka panna. Seal alguses. Et üks vend mängib kõikide vendadega. Ja siis mõned üksikud on lihtsalt mingi ründajad või midagi. Klavad on nii raske seda sööta suunata. Ei... Lõpeta ära, noh, ei ole vaja. Kule, mis asja? See on nii pehmelis ikkagi, no... Särgist. No jah, aga vaata, tegelikult see hakkas... Noh, ma ei tea, kuidas võetakse kastist... Kui on mingi mulle, et liidu president läheb lööma või? Tahad näha, et ei pane seda sisse praegu. Tahad näha, see tõrjub ära lihtsalt. Kordi val kindlat on. Kindamees. Mingi tuli lehti riisumast. Ja sain selle jalgkaisega korda. Jah. Noh, Alex. Tubli. Hea töö. Näe, number ühte kilusti kaikselt. Rahbas on hullumas. Tõrame see mingi sitakanti asju lahti kohe. Ma ei usu. Eemele pealt hea liigutus. Pane ära. Löö. Hea töö. Hakkab minema. Kuule, üks vanan seal pikka. Lasin pikka ära, jah. Hästi tubli oled. Väga kena. Joh, mul pole. Vaadake mu nina, no täitsa lõpp. Ei ole, jah. Ma olen normaalne vend. Mitte midagi. Võtsin, et tõen ära, jah. Võtke välja rotid. Joh, kui siin pole midagi imestada, ta ju ütles, jah. Ma räägin, kui ma ütlen, et ma löön, siis ma löön. Ütles sul ette selle, mis sa siin ikka opatad seda. Moohooki ikka kurat toidavad. Siis ma kardan, et nii penalti löömisi tuleb meil veel. Oi, vaata, täitsa siin kohe tähistab. Oi, täitsa, oi, suured selebratsioonid. Selebratsioonid. Mugandasin selle eesti keelde sõna. Ma ei saa lambist nii lühikesel, jah. Ah, sõid seal johu juures, jah. Minge kasti, ma panen sen kaale kohe. Noh. Ops, olemas. Väga nice kutu. Nägite mind, jah. Vaata mind! Nägite, kuidas maha viskasin seal. Ma hüppisin ka vist. Vaadake, äkki näeb mind, saate. Ei siit ei näe. Mul näitab, kui ma jooksen, et mingit seda sprint nõppu vaata. Issa on jumal! Issa on jumal! Vaad, kui värdes vend lõi ka, noh. Vaadake seda karakterit, noh. Täit! Tõra, see pole inimene, jah. Mul on nagu see mingi suuke... kollane või siuke noolekesed vaata lähevad kolm tükki vaata. Ops, pennad ja jälle põllul välja. Mul on pohru, ma löön sisse nüüd. Noh, võtta. Üks aegi kähku jookseb seda. Tava rims ka. Timovovic. Nüüd ma teen rahulikult. Venne ma olen võibolla liiga üle poplandis. Miks ma nagu selle eest match reitingut ei saa? Ikka mind reiting on nii easy. Ja sita mängu tegid. Sita mängu, jah. Lõid peaga latti ja teinis penaltina. Jah.
Kui väravasse paned, saad räägilt punnina. Väravasse saad viie. No, nüüd peaks minema. Olemas. Peake hea juurde räägilt. Ta rõvedad, päriseb see pultkurdi heartbeatiga, jumal nust. Veits häirib. He's done the job, he's the specialist. Kolmest üks. Kolmest kaks. Üks. Kas lähme bussi parkima? Üks, jah, kolmest üks. Oh, sain sprint. Ma sain ka. Sain ka sprint speedi. Kaheks mängu mängitud, vaata, sellepärast. Johul see ei tulnud veel. Johul oli alles vist neljas mäng äkki veel. Barbossol 9. divisionis võitis sinust. Valge mamba. Ma pole ikka seda viis. Mulle küll sõike Armeenia